Шупашкарта Реваф Экспо форум ӗҫлеме пуҫларӗ. Вӑл Раҫҫейри электротехника оборудованине туса кӑларакансемпе унпа усӑ куракансене пуҫтарчӗ. Паян наукӑпа практика конференцийӗ иртрӗ, оперӑпа балет театрӗнче инноваци куравӗ уҫӑлчӗ. Малалла тӗплӗнрех. Ҫак кураври экспонатсем юлашки ҫулсенче калӑпланӑ ҫӗнӗлӗхсем. Республикӑри чи пысӑк предприятисенчен пӗри, сӑмахран, ятарлӑ панель хатӗрленӗ. Вӑл энерги объекчӗсен ӗҫ-хӗлне тӗрӗслет. Хальлӗхе вӑл тӗслӗх вырӑнӗнче кӑна-ха. Ҫитес вӑхӑтра ӑна ҫӗнетсе кӑларма палӑртаҫҫӗ. Ятарлӑ датчиксем пулӑшнипе пӑралук татӑлнӑ вырӑна тупма та пулать. Ҫакӑ Шупашкарта кӑларнӑ тепӗр ҫӗнӗлӗх. Техника лайӑх сутӑнать, саккассем ют ҫӗршывсенчен те пур. Ҫак технологи вара малашлӑхра. Шупашкарти предприятисем цифра мелӗпе ӗҫлекен подстанцисем тӑвасшӑн. Ҫӗршыври электроэнергетика пӗр вырӑнта тӑмасть. Ют ҫӗршыв таварӗсене хамӑрӑннисемпе улӑштарнӑ вӑхӑтра инноваци пӗлтерӗшлӗ. Реле хӳтӗлевӗпе электроэнергетика объекчӗсен шанчӑклӑ ӗҫлемелле. Ку тӗп тӗллев, палӑртрӗҫ хӑнасем. Релав Экспо форумра электротехника тытӑмӗн ҫул-йӗрне сӳтсе явӗҫ. Тӗп хулана Раҫҫейри 34 регионтан 200 ытла специалист килсе ҫитнӗ. Хӑнасем каланӑ тӑрӑх, республикӑра калӑплакан электротехника ют ҫӗршыврисемпе тупӑшма хатӗр. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев предприятисен пӗрлӗхлӗ кластерне туса хуни пысӑк ҫитӗнӳсем тума пулӑшнине палӑртрӗ. Шупашкарта Релав Экспо форум виҫӗ кун ӗҫлӗ. Ҫак вӑхӑтра ҫавра сӗтелсем, конференцисем иртеҫҫӗ. Ахӑртнех, инноваци куравӗнче предприятисем пайталлӑ килӗшӳсем те тӑвӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Дмитрий Ковалев, Андрей Шоклев.